Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bir adet tek kapı Peugeot 206 göstereceğim. 1.4 HD motoruyla sürekli tercih edilen bir makine. Klimasız, kamyonet ruhsatlı geçen ve her yıl muayenesi olan bir araç. Bunu bize müşterimiz birkaç şikayeti var bununla alakalı. Bizim görüşlerimizi işte usta bakar mısın neyi var ne yok bununla alakalı bana bilgi verir misin diye getirdi. Komşumuzun aracı. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Trafikte birçok araçta bulunan eksikliklerden bu arabada da var. Nedir bu? Öncelikle şunu göstereyim size. Bunları yerine takacağız. Rot kolu körüğü. Hemen şöyle şurayı da göstereyim. Rot kolu körüğü ve direksiyon kutusu her an su almaya, yani yağmurlu bir havada su almaya hazır ve bozulmaya hazır bu şekilde. Fakat bu arabada başlı başına sıkıntının bir de şu. Bunun sesi size videonun ilerleyen kısmında yüksek ihtimal bu aracı yapmayacağız. Kişi böyle kullanacak. Videonun ilerleyen kısmında bu sesi sizinle paylaşacağım. Sağa sola çevirdiğinde ve kalkış yaptığında tak diye bir ses duyuyoruz bu araçta. Şimdi biliyorsunuz ki birçok Peugeot kullanıcıları, bundan önce bir tane kırmızı çekmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Kırmızıda da Z-Rot'u kesmiştik. Z-Rot'u küçültmek zorunda kalmıştık. Bunun sebebi de yayların kısa olmasıydı ve bu arabada da aynı şekilde ses var. Kırmızıdaki olduğu gibi. Kırmızıdaki sesi de kesememiştik. O aracı yakın zamanda orijinal yay ve orijinal amortisörü geri çevirdik. O araçlarda coil vardı. Hatırlıyorsunuz zaten. Modifiye için ne yapılması gerekiyor? Böyle çilelerin çekilmesi gerekiyor demiştik. Bu arabada da şu yayları şöyle göstereyim size. Baktığınız zaman baklaları gayet yerli yerinde, hiç kesilmemiş, fıstık gibi duruyor. Ama arabada bir ses var. Ve bu sesin kaynağı nedir? Bunu sizinle paylaşacağım. Genelde bu yayları soğuk pres yapıyorlar. Yani küçültüyorlar arkadaşlar. Peki bu küçültmenin sonucunda bu arabaya nasıl bir zararı oluyor? Benim tavsiyem, eğer böyle bir araç kullanıyorsanız ve aracı düşürecekseniz spor yay kullanmanız. Spor yay maliyetliyse aracı hiç düşürmeyin. Sonra sesi kesemiyorsunuz. Alt takımını komple kontrol ettim. Herhangi bir rotillerde ve tablo burçlarında bir şey yok gibi gözükse de biraz küçükten hemen şöyle göstereyim. Yıpranmalar var, fakat bu ileri geri gazda herhangi bir ses çıkartmadı ve stabilizede lokurtu sesi almadığımız için buralara pek fazla yoğunlaşmıyoruz ve ellemeyeceğiz. Onun haricinde hemen şöyle arka kısma gelin. Bakın şöyle bir terletme varsa deponuzda, depo havalandırmanız tıkalı olabilir. Ne gördüysem onu sizlerle paylaşayım. Siz de kendi aracınızda bakabilirsiniz. Evet, fren pedalım doğru düzgün tutmuyor. Yüksek ihtimalle hidrolik boş. Hidroliğini tamamlayacağız. Hemen şöyle kampananın arkasına baktığınızda şu olay normal değil. Çünkü neden? Bakın burası kupkuru. Görüyorsunuz. Zaten kullanıcının da şikayeti bu. Yüksek ihtimalle bu arabayla yanlıyor. Yani el freni çekiyor. El freni çektiğinde sağ arka teker tutmuyor. Tutmamasının sebebi de buradaki merkez yüksek ihtimalle patlak. Sökünce de bakacağız. Ve hidrolik sıvısı tüm balatayı kapladığı için balata ister istemez, kampana fren zaten yumuşak olacaktır. Yani çok iyi bir fren sistemi olmadığı için kampana fren, biliyorsunuz, zaten yumuşak olacaktır. Hepten ıslanan ve hidrolik görmüş olan bir balata yüzeyi de kesinlikle tutamaz ve sıyırır. Bu da pedalda boşluk olmasına neden olur. Yani hidrolik merkezi patlak olduğu için pedala bastığınızda fıs diye aşağı iniyor. Bu arabada da aynı problem var. Şöyle gösterelim. Amortisör burçları bu şekilde gitmiş. Ama amortisörlerde yağlanma yok. Durum bu. Şimdi sizlere şu iki tane görmüş olduğumuz direksiyon kutusunun su almasını sağlayacak olan körükleri bir normale çevirelim. Yani en azından bu zamana kadar aldığı su yanına kar kalsın. Bu saatten sonra yolda herhangi bir su almasın. Ondan sonra şu arka sağ lastiği bir açalım. Bakalım orada ne var. Sonra arabayı indirelim. Ve elevasyon yayını niye prese basmamamız, yani soğuk pres yapmamamız gerekiyor, bunu hep birlikte görelim. Arka sağ teker frenin hali. Şöyle göstereyim. Buraya yapılacak olan işlemden bahsetmeden önce bunun nasıl bu hale geldiğini sizinle paylaşmak istiyorum ve etkisinin ne olduğunu sizinle paylaşmak istiyorum ki bilin. Daha öncesinde
nasıl diyeyim size, şöyle 90'lı yıllara gidelim. 90'lı yıllardan beri kampana fren kullanılıyor ve şu görmüş olduğunuz merkezin içerisinde bir adet burada olmak, bir adet burada olmak üzere 2 tane piston var ve siz frene bastığınızda şu görmüş olduğunuz borudan hidrolik DOLT 3 veya DOLT 4 sıvısı bunun içine doluyor ve şu iki balata sağa sola açılarak nerede de kampana? Kampana nerede? Heh. Şu kampananın etrafındaki şu görmüş olduğunuz yüzeye tutunmaya çalışıyor. Bu kampana da siz seyir esnasındayken sizinle birlikte dönen bir şey. Ne kadar hızınız varsa bu görmüş olduğunuz kampana dönüyor ve durdurmak için böyle açılıyor. Şöyle açılıyor. Şu pistonlar şunu basıyor, açıyor. Ondan sonra o balatalar da burayı bir sıkıyor. Ondan sonra fren duruyor. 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 Normalde durması gerekiyor. Şu anda bu aracınki durmuyor. Neden durmuyor? Çünkü burada da şurada da bu pistonların tam şurasında aynı şu lastiğe benzer gibi 2 tane conta var. Yani O-ring de diyebiliriz. Bu hidrolik sıvı tutması için. Fakat bizim bundaki hidrolik sıvı değişimi yapılmadığından ötürü olsa gerek veya zaman aşımına uğradığından, niyadı dolduğundan olsa gerek, kenarlardan bakın şöyle sızdırmış. Ve ister istemez buraları DOLT 4 hidrolik sıvısıyla boca etmiş. Bu eğer normal bildiğimiz çeşme suyu olmuş olsaydı, yani çeşme suyuyla balatalarımız ısınmış olsaydı, sadece birkaç fren cır cır bir ses yapacak, ortadaki pası kaldıracak, pası kaldırdıktan sonra yolunuza devam edeceksiniz. Normal bir motor yağı veya DOLT 4 sıvısı ister istemez bu yüzeyi bakın şöyle göstereyim, jilet kıvamına getirdiği için ne kadar frene basarsanız basın arada, biz çünkü motor yağını neden kullanıyoruz? İşte grankla atıyorum kol yatağı ya da ana yatağın arasında bir film oluştursun. Şu ikisinin arasında bir film oluştursun, metal metale sürtmesin diye. Burada da ne oluyor? Balatayının kampanaya sürtmemesini sağlıyor. Bu gördüğünüz DOLT 4 sıvısı. Bak şu yağa bak. Ne oluyor bu sefer? Ne kadar frene basarsak basalım. Arada bir film olduğu için, DOLT 4 filmi olduğu için, yağ olduğu için ister istemez kampana dönüyor. Tutmuyor. Yani şu yüzey kampana yüzeyine tutunamıyor. Şimdi biz burada ne yapmamız gerekiyor? Merkezi değiştireceğiz. Şu görmüş olduğunuz DOLT 4'ü de suyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Suyla bunu temizleyebilirsiniz. Buraya yağ geldiğinde ciddi anlamda şişer ama DOLT 4'ün balatanın üzerinde o kadar bir etkisi yok. Şişme gibi. Su geldiğinde de yine balatalarımız şişer. Ama bunun asıl öldüreni normal bildiğimiz yağ. Yani DOLT 4 çok fazla zarar vermiyor. Bunu sakın unutmayın ama normal disk frende bile diskiniz yağlansa, yani motor yağı bile değse, o balatalar çöp. Değişmesi gerekiyor yani o balataların. Bu balatalara da keza aynı şekilde. Motor yağı gelmiş olsa bu balatalar da çöp olurdu. Fakat biz bunu suyla temizleyeceğiz. Bu arada motor kaputunuza veya motor iç kısımdaki dairenizin herhangi bir boya kısmına DOLT 4 veya hidrolik dökülürse bunu da suyla temizleyebilirsiniz. Temizlemediğiniz takdirde şöyle görmüş olduğunuz gibi boyası kabarır. Hidrolik boyayı kabartır arkadaşlar. Neyse, burayı da doğru tahmin ettik. Hemen şöyle şunun içini de göstereyim sizlere nasıl kötü olduğunu. Burada fren ister istemez tutmaz. Muayeneye gitmeden önce kendiniz kampana fren kullanıyorsanız aracın altına zaten şöyle bir eğilip bakın. Eğer bu şekilde muayeneye gitmeden önce kontrol ettiğinizde böyle bir ıslaklık var ve karşı taraf gibi kuru değilse zaten muayeneden geçme gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çünkü arka sağ freninizin verimli bir fren olmadığını muayene istasyonunda size söyleyecekler ve geri gönderecekler. Bir de muayene istasyonu uzaksa uğraşıp duracaksınız. Bu yüzden kendi aracınızı mutlaka kontrol edin. Şimdi burayı bir onarıyoruz Cengizciğim. Yüksek ihtimalle merkeze değişeceğiz. Burayı da bir güzel yıkıyoruz, topluyoruz. Şu da var. Şimdi biz burayı yıkadık dedik ya da topladık dedik. Bu işlemi yaptıktan sonra genelde tamirciler size şunu söyler. Abi birkaç gün sonra muayeneye gir. Zaten arada birkaç gün veriyorlar ya sizlere. Yani bir ay içerisinde mi, 2 hafta içerisinde mi tam olarak hatırlamıyorum ama bir aydı sanırsam. Bu bir ay içerisinde bunu kullanıp buranın doğru düzgün bir ısıya maruz kalması ve balatanın içindeki DOLT 4'ü salması veya suyla yıkadığımız için suyu salması ve kuruması gerekiyor.
Hızlı kurumasını da istiyorsanız buraya pudra kullanabilirsiniz. AS950, AS250 zamanında, benim çıraklık zamanımda çok yaptığım bir şeydi. Pudrayla da burayı kurutabilirsiniz. Bebe pudrası. Yumuşacık oluyor. Gerçekten. Hadi şimdi burayı toparlayalım. Bir de ön tarafta helezon yayından şu kesilmeyen sesin size kaynağını gösterelim. Şimdi gelelim asıl videonun konusuna. Şimdi şuradan size şu yayı göstereyim, bakın. Bu bir iz. Nereye değmiş? Buraya değmiş. Bakın şöyle göstereyim. Bak buraya değmiş. Metale değdiği sürece sesin olmama gibi bir şansı yok. Bunları soğuk pres bastığınızda buradan bir tane bakla almadığınız sürece ne kadar esnese de tak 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 diğer yaya arada boşluk bulduğu zaman ister istemez diğer baklaya vuracak. Bu da size birinci olarak kasislerden geçtiğinizde tak tak sese neden olacak. Bunun olmasını istemiyorsanız yapmanız gereken spor yay kullanmak. Bu yüzden soğuk pres gibi tuhaf şeylerden kaçının. Bir diğeri de şu. Biz şimdi bu arabayı zaten yere indireceğim. Ben size sesi de göstereceğim ama tam sağa ya da tam sola çevirdiğinizde yay zaten basık olduğu için istediği gibi dönemeyecek. Bu dönememenin sonucunda da üstte olan bilya, siz kalkış yapıp da amortisörü esnettiğinizde, yani kupayı esnettiğinizde kalkış yapıyorsunuz ya, bu kalkış esnasında kupa esnediğinde yay yerini bulacak, tak diye bir ses gelecek. Veya tam sağ tam sol yaparken yay istediğiniz gibi dönmeyecek, tam sağda beklerken tak diye bir ses ya da tam solda beklerken tak diye bir ses duyacaksınız. Bunun sebebi de üstteki bilya bu yaydan dolayı düzgün bir şekilde dönemiyor. Çünkü yay normalinden fazla sıkı ve birbirine değiyor. Cengiz, lastiği taktın mı? Araba pısık ve basık. Aynen, sesi yaptıralım. Şimdi birçoğunuz diyecek ki bu videoyu izleyin, ya usta modifiye yapmayalım mı, yaşam tarzı. Ya modifiyeyi biz de seviyoruz ama bunun limiti yok. Soğuk baskıda, soğuk pres baskıda iki tarafı da ölçemediğiniz için ne tarafın daha çok basık olduğunu bilmiyorsunuz veya baklaların ne tarafa daha çok yakın olduğunu bilmiyorsunuz. Bu da ister istemez ses yaptırıyor. Her şey ölçümlü olursa güzel olur. Yani bunun yerine yay kullanmanız, orijinal yayları da hiç etmemeniz, sonradan da tutup orijinal yay aramamanız bence tavsiye edilir bir şey. Duydun mu abi? Sesi duydun değil mi? Evet. Yapsınıza mı ya? Sağ ol. Küt. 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 Fren pedalı yerine gelmiş mi ya? Güzel mi? Fren iyi ya. Yumuşaktı ben bindiğimde. Tutmaz. Neden tutmaz? Çünkü yağlı. Evet, bu tür sesler arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür seslerin gelmesini istemiyorsanız spor yay kullanmanızı tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşçakalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik ha. Evet. Bence güzel bilgiler verdik. Evet, gayet güzel oldu bence. Lakluk sesini arayanlar yaydan olduğunu bilsinler. Bilsinler. Muayeneye gitmeden önce de kampanaları kontrol etsinler. Evet. Ha, şunu da söyleyeyim. Bu işlemi yaptık ya, bu işlemi yaptıktan sonra bakın mesela su elinde şu anda hortum var ya, arka tarafın kampanayı yıkayın. Kuruduktan sonra normale dönecektir. Yani aradaki farkı anlarsınız. Bir sonraki kontrolünüzde yağlı mı değil mi bunu anlarsınız. Çünkü DOT 4 de olsa, normal yağ da olsa arkadaşlar kolay kolay kurumuyor. Yıkamak gerekiyor. Arka lastikleri de yıkamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.